Nyob zoo nawb, hnub no kuj yog ib hnub nag hmo ces tshav ntuj tab sis hnub no ces yog ib hnub pos pos huab. Ntau hnub los lawm, zoo nkaus li pos huab nti hauv lub siab xwb ces hnub no ces ho zoo nkaus kaj siab zog hauv yus lub siab lub ntsws lawm es yuav los ua ib qho hauj lwm no ho thaij movie pub rau peb sawv daws tau saib los yog rau yus tus kheej rov qab saib yus thiab os yom. Peb ua neeg nyob mas tej thaum kuj zoo nkaus li yooj yim rau yus thiab tab sis tej thaum mas ub cas zoo nkaus nyuaj luaj ne. Koj nyob hauv tsev ntaus hoom los tsis zoo thiab, koj ho mus ua hauj lwm ntaus dhau hoom los kuj tsis zoo thiab, koj ho tsis mus ua kiag los kuj tsis zoo, koj ho mus ua ntau ntau tsis tau so li los zoo nkaus kuj tsis zoo thiab no na. Cas nyob nyob yus mam los nyob ib zaug hauv tsev xwb los zoo li ib txhia tom tej ces luag twb tsis xav pom yus li thiab. Tias cas tus ntsej muag no nws yeej tsis muaj hauj lwm ua li, nws niaj hnub nyob hauv tsev zoo ib yam li kuv thaij video no thiab na yom. Nyob nyob koj mam li los thaij ib zaug xwb los li tus tsis nyiam ces luag twb tias cas tus ntsej muag ntawd mas yuav tsis muaj hauj lwm ua li, yuav niaj hnub los thaij movie thaij nws tus kheej li ne no. Tsis muaj ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no yuav satisfy tib neeg lub siab na. Kuv tus kheej no los tej thaum mas kuv kuj mus saib pom lawv thaij thaij ces tej yam kuv kuj kawm tau thiab os. Tej thaum yus twb chim chim los muaj tej lo lus kuj ua rau yus zoo siab thiab yus kuj ho xav tias yog ib qho zoo thiab lauj, ces kuj txaus luag rau yus thiab no na. Hnub no nyob hauv tsev ces yuav ntxuav tais diav, ces yuav thaij os, yuav thaij yus ntxuav tais diav. Txhua txhua hnub ntxuav tais diav tsis thaij li, tab sis hnub no ces ntxuav tais diav thaij. Ntxuav tais diav tsis thaij os. Ib txhia neeg mas, ib co neeg mas nim no koj txawm tsis ntxuav tais diav los luag yeej tsis cem tsis hais, koj txawm ntxuav los luag tsis cem tsis hais. Ho yus tus kheej no mas tsis ntxuav los txhaum, ntxuav los txhaum thiab no na. Peb cov qhia me ntsis saib rau yus rov qab saib yus thiab. Lub caij thaum koj tseem ua tau kav tsij ua thaij pub rau koj tus kheej saib hais tias koj kuj ho txawj ua ntau yam li koj ua tau thiab, koj ua dab tsi los koj kuj ho ua tau thiab. Tab sis thaum koj ua tsis tau lawm no nws yog ib qho kev nyuaj rau yus thiab os. Qhia me na, thiab lwm tus ua los tsis haum yus siab li thiab os thaum yus laus na. Lawv twb ntxuav zoo zoo los yus hais tias nim ntxuav tsis zoo li. Ho ntxuav tsis zoo li los tias nim ntxuav zoo zoo lawm. Tus uas koj nyiam koj hlub mas ua li cas los tsis txhaum na. Tab sis yog tus koj tsis tshua nyiam lawv thiab ces ua li cas los nyuaj thiab no lawm os. Thaum koj laus tuaj koj yog cov neeg caum viab tsawv na. Tej no mas kuv tsis yog hais leej twg na, kuv hais kuv tus kheej xwb os. Ces kuv kuj txhawj tias tsam yav kuv laus ces kuv ho coj tsis tshua zoo, tsam pliag ces cia mus khaub tuaj. Luag tej xwb los yus cia mus, lam nyob lam mus cem luag tej, nyob lam mus hais luag tej. Yus txhawj yus tus kheej no tias rov qab rau yus mloog, hnub laus laus no ces tau muab tso mloog. Txawm zej xeeb ntxwv khaws cia lawv mloog li, thaum ub koj twb tsis phem ntawd sab, yog nim no yog koj nkhaus ne niam tais ne. Hnub no ib hnub tsaus ntuj pos huab ces ua tais diav no. Nyob tim no ces tsis tau kev mus ncig tom hav zoov ces tsis tshua pom thaij tom hav zoov ntau. Nyob hauv tsev xwb ces thaij hauv tsev ntau xwb na. Nyob zoo, hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, yus lub hlwb no ho ua hauj lwm thiab no ces yus xav piav yus tus kheej no, yus tus cwj pwm yam ntxwv thiab na yom. Mus mloog mloog tej dab neeg los ho mus mloog mloog tej lus sib tham los ho mus saib tej movie los ho saib tsis yog movie, mus saib ua liaj ua teb ho mus saib ntau ntau yam nyob rau lub ntiaj teb no. Ces hnub no yus ho rov qab los piav yus. Luag tej mas luag piav lwm tus na yom, sis kuv ces kuv rov qab piav kuv. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav zam txim pub thiab, rau qhov laus laus lawm peb lub sij hawm los kuj tag zuj zus, tsis paub tias lub hlwb no yuav ua hauj lwm ntev mus li cas. Thaum yus tseem yau, yus niam qhia yus hais tias ua neeg nyob yuav tsum tau tab sab tib, mus pom tus tib neeg zoo li no li no los kom yus txhob thuam thiab txhob luag no mas kuv no kuv yog ib tug niag neeg uas nyiam nyiam luag na. Qhov kuv chim chim los kuv tseem luag, ho qhov kuv ho zoo siab los kuv tseem luag thiab no na. Ces qhov chim chim los kuv tseem quaj thiab, ho qhov kuv zoo siab los kuv tseem quaj luag quaj luag thiab no na. Ces kuv mas kuv txom txom, ces ua rau tej tus mas lawv twb npau taws tias twb tsis tsim nyog luag, twb tsis tsim nyog quaj los cas tseem quaj tib tug niag ntxim ntxub tsawv li ntawd lauj no na. Ces kuv tus neeg no mas kuv ib txwm coj tus cwj pwm li ntawd ces xyov ua li cas los pauv tsis tau. Ho mus pom luag tej txawm zoo li cas hauv los kuv kuj tsis thuam, kuv kuj ho tsis qhuas, sis kuv pom ces ua ib txoj kev kawm rau kuv, pab kuv tus kheej hais tias yog thaum kuv nyob rau qhov zoo li ntawd no kuv yuav ua li cas. Es yus tsis muaj ib tug hlub yus, cem yus, qhia yus no ces yus ua neeg nyob yus tsis tshua nco qab ceev faj kuv tus kheej no na. Nej mas kuv tsis hais nej leej twg no, kuv hais kuv xwb. Kuv mas kuv nyiam kom ib tug nws saib ntsoov kuv, nws cem kuv thiab hais kuv ces kuv ceev faj kuv tus kheej zoo dua thiab os. Kuv piav kuv tus cwj pwm yam ntxwv no rau kuv tus kheej mloog. Lwm hnub yog nyob nyob yus laus es yus ho coj tsis zoo los yog yus cia ho ua ib tug niag neeg tsis meej pem lawm los yav yus hluas no yus kuj xav tau ntau yam thiab kuj ho khaws cia tau ntau yam rau hauv yus lub siab. Vam hais tias yav laus los kom ho coj tus thiab zoo ib yam yus tus kheej no thiab, es txhob cov cov viab, ua li cas los tsis haum. Yuav ua kom tus yus nyiam thiab yus hlub thiab yus xav pom nrog rau yus nyob. Lawv txawm tsis nyob los yus yuav tsum hlub yus tus kheej, nrog yus tus kheej nyob, es kom yus txaus siab rau yus tus kheej. Es tsis txhob mus muab lwm leej lwm tus chim ntxub, pom luag tej dua kev xwb los yus niag cwj pwm tsis zoo ces yus cia li lub hlwb na, tsis yog cwj pwm os, lub hlwb no ces tsis ua hauj lwm lawm. Thaum kuv tseem yau na, kuv niam hais kuv tias, me na, tau coj zoo na, tsam lwm hnub ces koj laus ces koj cia li coj phem phem lawm os no. Yus niam tias ntuj, cas tej laus ntawd yuav mus hais cuag ntawd, yus yeej paub kawg, yus yeej tsis ua li ntawd. Tab sis nim no kuv laus lawm kuv mam xav tau thiab os, ces kuv rov qab piav kuv mloog hais tias thaum ub kuv niam hais kuv, kuv tsis tshua mloog na yom. Ces nim no ces kuv mam xav xav tau hais tias, ub, tos tej laus hais yus tej yam no yeej muaj tseeb thiab os. Tej qhov kuj tsis yog, tej qhov kuj yog thiab. Tej qhov tsis tsim nyog koj khaws cia, tab sis tej qhov koj yuav tsum tau khaws cia rau koj tus kheej los yog pab koj tus kheej, es koj yav koj laus koj thiaj li yuav tswj tau yus me me, es kom yus txhob mus coj tau ib tug niag nis xais tsis zoo. Yog koj coj tau li ntawd ces koj pauv tsis tau ces nyuaj nyuaj. Lwm tus twb tsis nyiam los koj tus kheej pheej hais tias zoo thiab yog yam yus nyiam no na. Kuv hais no mas kuv hais rau kuv tus kheej xwb os. Kuv xav tias nej hnov los kom nej ho txhob sau ntawv cem cem kuv thiab os. Kuv piav rau kuv tus kheej xwb, kuv tsis hais rau nej ib tug twg no. Kuv tsis tawm tsam nej ib tug twg li, kuv tsis cem nej ib tug twg li os. Kuv rov qab hais rau kuv xwb os, hais tias kom nco zoo, coj tus cwj pwm kom zoo. Thaum yus hluas mas zoo nkaus li yus pheej xav hais tias yus zaj yog xwb yom. Tab sis yav yus laus no yus mam paub tias yus niam yus txiv lawv txoj kev lawv qhia yus los yog cim yus yog ib qho zoo pub rau yus, ua rau yus ceev faj thiab yus tshwj xeeb tshaj, yus pauv tau yus tus cwj pwm yam ntxwv tej yam twb tsim nyog hais tias tsis txhob ua los no ua rau yus ras ho tej yam yus ho xav tias yus xav ua dhau lawm no los kuj ho ua rau yus ceev faj yus tus kheej thiab na yom. Ces thaum yus hluas mas lawv hais tej no no ces yus tsis tshua nyiam, yus xav hais tias ua cas yuav hais ub hais no ntau luaj thiab yuav mus qhav qhab yus tsis pub yus mus ua yus txoj kev lom zem, los yog tsis pub yus mus nrog tus es yus xav nrog mus no mas yog. Sis yav yus laus no yus mam paub tias lawv cheem yus los yog lawv hais yus, lawv ceeb toom yus yog ib qho zoo tshaj plaws li. Yus niam thiab yus txiv lawv ho yug tau yus ib pab coob coob es no lawv cem cem yus qhia qhia yus los kuj yog ib qho zoo. Xav kom yus pab nus muag sib haum xeeb, txawj sib hlub, txawj sib coj los kuj yog ib qho zoo. Yog koj ho coj tsis haum es koj ua siab tus hlob los lawv cem koj ces ua rau koj, thaum lawv cem yus ntawd mas yus tsis chim yom, tab sis nim no ces yus mam xav tau tias lawv qhia yus kom yus ras txog los yog yus xav txog es txoj kev sib hlub los ua ib zaug neeg rau lub ntiaj teb no, yus niam yus txiv thiaj li muaj hmoo kawg thiaj yug tau ib pab, ces tau sib hlub. Txawm koj keej zog los kuv yuav tsum zoo siab rau koj, kuv keej zog los koj tsum zoo siab rau kuv. Koj txawj ua zog kuv ho tsis txawj, koj ho txawj khwv zog kuv ho tsis txawj, koj ho ua dab tsi koj ho ua tau yooj yim zog kuv ho tsis txawj los sib pab sib qhia. Kuv twb txawj ces kuv qhia koj, koj txawj ces koj qhia kuv. Es nws ua tsis tau los yus twb txawj ces yus ua no ces yus sib hlub sib pab no. Sis mas thaum yus yau mas tej no yog tej laus hais mas yus tsis nyiam kiag li, tias nws txhob txwm xwb mas, nws yeej tsis xav ua xwb mas, nej tus neeg ntawd na, kuv tus neeg no mas kuv nyiam nyiam lo lus tsov tom thiab ntsej muag thiab os. Ces ib txhia lawv tsis nyiam mas lawv twb ntxub ntxub kuv lo lus no kawg li thiab. Tab sis kuv nyiam nyiam ces lo lus zoo siab los tsov tom ntawd no, chim siab los tsov tom ntawd, zoo siab los ntsej muag no, chim siab los ntsej muag no thiab no na yom. Mas ib txhia lawv tsis nyiam li na. Tab txawm hais no los kuv xav tias nej sawv daws pom thiab ho hnov los ho txhob thuam thuam kuv thiab os, rau qhov tias kuv tsuas piav kuv tus cwj pwm xwb na, kuv tsis hais nej leej twg hlo li. Kuv xav tias txawm nej leej twg ho nyiam kuv los kuv kuj tsis paub, nej ho tsis nyiam los kuv kuj tsis paub. Ces kuv nyiam cas ces kuv pheej piav piav li kuv piav, kuv tsis yog hais nej leej twg ib tug twg li os. Ces kuv vam thiab cia siab tias tej lus kuv piav no los kuv piav kom kuv tus kheej no tau pom thiab tau paub hais tias yus, thaum yus hluas no yus lub hlwb kuj ho xav tau ntau yam. Thaum yus laus yus lub hlwb tsis zoo lawm ces yus lub hlwb ho yuav ua tau ntau yam thiab. Ces cheem yus tseem nco qab lawv los muaj muab tej nyuag YouTube zoo zoo pub rau peb sawv daws siv saib yus tus kheej thiab hais tias yus yug los ua neeg ib zaug, yus tus kheej zoo cas, tab txawm lwm tus zoo zoo nkauj zoo nraug los yog lawv, ho yus ho phem phem dab tuag los yog yus, muab yus ua tsis tau luag, muab luag ua tsis tau yus, ho yus txawm ho zoo zoo nkauj lawv dab dab tuag los yus mus pauv tus dab dab tuag ntawd pauv tsis tau. Ces nim no yus thiaj rov qab thaij yus pub rau sawv daws saib, thiab ho pub rau yus tus kheej saib thiab rau yav laus yus tsis nco qab los yus nim no kuj pom tias thaum yus tseem meej pem yus yog ib tug neeg os, yus xav tau li cas yus kuj muab kawg kawg cia, tsam lwm hnub yus tsis nco qab lawm ces dab tsi los yus piav tsis tau. Piav mus piav los ces piav cov lus qub xwb zoo nkaus li thaum yuav los hais no kuj xav tau ntau thiab os, tab sis thaum los hais kiag no ua cas zoo nkaus hais mus hais los tib co lus qub xwb ne, yog nej puas xav li kuv thiab? Ces tus kheej no thiaj li